Breaking news, Blord is now in the police cell as he was picked up, as he was detained today. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. The Nigerian famous billionaire Blord has been arrested by Force Criminal Investigation Department in Abuja after insulting Very Dark Man on social media. Guys, if you finish watching this video, kindly like, subscribe, and ring the bell icon. Breaking news, Blord is now in the police cell as he was picked up, as he was detained today. Yes. So, Blord, now when you don enter there, let me go back to all what you have been saying, because I complain to you, say make you work on your services, say people dey cry, say your platform dey collect money for their hand. See your response, Very Dark Man, your papa. Tell your mumu people wey dey complain, make them enter our office for Asaba, blah, blah, blah. Then you ended up with, no be me and you go dey do all these ones. I am too influential to drag you. Office is widely open. Let me read the other one. The lack of money can make one turn to a nuisance. I pray for you today. You shall never be like Very Dark Man. I love Edo. Very Dark Man, you tag me, your papa. I know you are very influential. Now we wan see who get the influence. But you get money, abi? You get money. When you come out now, you go humble. Those people wey dey ginger you, you go humble now. This one room, this one room wey you dey see, plenty of una go learn. And una go learn the hard way. All what you needed to do was fix your customer service. Pride. My papa, so you dey post every time. No problem. Tomorrow they'll start with your counts. When they load all your counts for you, they will load it from head to down. Do you understand? They go load down. And to the other people wey dey do business, they complain to you. If you like, you know say your hand dey one or two things. Rake. I dey Abuja, you say you get influence. Your influence no reach Abuja, you say you are influential. Who gave you that influence? He who laugh, laugh, laugh. Oh, and for the people who go say, he's happy he's bringing somebody down. No. The boy is too proud, you know? Simple thing, fix the people's problem. All I needed to do was to take a petition and pressure them to bring him on. Go see who dey mad. When you come on now, your body go cool. This your Igberaga go cool down. You go humble. You will learn. When I say you will learn, and you will learn the hard way. Na him be this.